arkadaşlar, yemek yapmayacağız. Zaten gördüğünüz gibi burada şampuan var, saç kremi var. Değişik bir slime yapacağız. Bakalım olacak mı? Umarım olur. Burada yine su bazlı yapıştırıcımız var. Eğer isterseniz normal beyaz tutkal da kullanabiliyorsunuz. Öyküyü gördünüz değil mi? En sonunda kafasına geçirdi plastiği. Şimdi başlayalım bakalım neler yapacağız. Kamerayı yakın alalım ve görelim hep beraber. Öykünün bebekliğinden kalma pudra. Şimdi su bazlı yapıştırıcımızı Öykü ile birlikte pudraya döküp karıştıracağız. Ve kenara alacağız. Ben karıştırayım lütfen. Öykü ile birlikte Öykü karıştırsın. Ama burnuna kaçarsa hapşırabilirsin. Hapşu! Küçükten yapmıştım. Evet. Ben karıştırayım mı kızım? Çok pudra geldi. Karadan yapıyorum. Evet. Bununla işimiz bitti ve onu bir kenara alıp bekleteceğiz biraz. Evet. Şimdi diğer kabımızı aldık. Önce şampuan koyuyoruz. Göz kararı. Her şey göz kararı. Çok oldu Öykücüğüm. Biraz saç kremi. Az sonra Öykü'yü yıkayacağım. Seni yıkayacağım Öykü bu suda. Neden? Şaka yapıyorum kızım. Seni yıkamayacağım. Sen belirttin. Bu da vücut losyonu, el losyonu. Ondan da biraz göz kararı sıktık. Sıra geldi toz boyasına. Başlayalım. Beraber açalım. Hayır, bunu kaşıkla koyalım anneciğim. 2 kaşık koysak. Şöyle ben onu da göz kararı toz boyamızı. Pembiş pembiş olsun dedim. Şimdi bir karıştırmaya. Su koyacağız. Çabuk köpürmesini istediğim için ben sıcak su koyuyorum. Sıcak, ılık fark etmez. Ne oluyor buna? Ne oluyor? Rengi değişiyor mu? Evet, pembiş pembiş oldu. Şimdi bu köpükten alıp yapıştırıcımıza ekleyip karıştıracağız az az. Köpürtmemizin nedeni ise az bir şey yapıştırıcıyla devasa bir slime yapmak. Çok güzel bir. Hepsini ama. Öyküden köpükleri de kurtarmak mesele. Çok merak ediyorum ilk defa böyle bir slime yaptığım için. Kabarmaya başladı, çoğalmaya başladı malzememiz. Görüyorsunuz değil mi? Biraz daha köpük alalım. Biraz yeter. Biraz yeter ama. Kızım ama slime yapıyoruz burada. Anne çok ama. Tamam merak etme, burada bir sürü var. İkimize de yeter bence. Ne dersin? Yeter. Ben yeterim artık. Pamuk şekeri gibi oldu. Biraz da kol kuvveti lazım. Büyüklerinizle karıştırtın. Siz hiç elinizi sürmeyin bence. Sonra kolunuz ağrır, yazı yazamazsınız okulda. Biraz yeter anne. Öykü benimle köpekleri hiç paylaşmak istemiyor arkadaşlar. Öykü oraya elini sokmuyorsun tatlım. Çok güzel ama. Kamerayı kapattın. Seni şöyle kenara alalım. Öyküyü kenara alıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Krem şanti gibi oldu arkadaşlar. Şimdi borakslı suyumu atıyorum içine. Döküyorum. Az bir şey tutkalla bayağı bir slime'ımız olacak. Dur Öykücüğüm şimdi atma. Şimdi dökeyim. Dökebiliriz. Ben Öykü de atıyor. Tamam yeter Öykücüğüm.
Büyük kaşık olursa daha iyi olur. Kaşığımı değiştirdim. Yoksa komple bu işin içine girmek zorunda kalırsınız. Ay çok eğlenceli arkadaşlar. Boraksız sudan istediğimiz kıvama gelene kadar atmamız lazım. Öykücüğüm ama beni göremiyorlar. Canım benim. Seni hep görüyorlar zaten. Her videoda varsın. Hadi gel kenara çekil hadi. Hayır. Bakar mısınız? Çok güzel. Öykü eline eline yapışır şimdi. Daha erken. Slime'ımız kendine geldi. Oldu. Artık onu alıyoruz masanın üzerine. Öykücüğüm artık masada mı? Evet arkadaşlar bakın. Oldukça büyük bir slime'a sahip olduk ve az bir malzemeyle sadece biraz ne lazım? Emek lazım. Onu da fazlasıyla verdik. Siz de bizim gibi biraz emek harcarsanız ama büyüklerinizden bir yetişkinden veya yardım almadan sakın yapmayın. Çünkü ortalık fena pisleniyor. Fena karışıyor. Ben bu slime'ın dokusunu çok beğendim. Çok değişik geldi bana. Çok güzel. Öykü beğendin mi? Evet. Çok güzel ve burası mis gibi kokuyor. Evet. Ben yeni büyük şey aldım. Teni alerjik olanlar bunu yapmasın bence. Gerçi deterjan kullanmadık. Hep vücuda uygulanabilir şeyler ama sonuçta şampuan yoğun şekilde var. Alerjik olan yapmasın. Süper. Süper. Sanki bir tatlı malzemesi gibi. Renginden ötürü tabii. Çok şeker oldu. Gerçekten çok eğlenceli. Evet. Kesinlikle yapmanızı öneriyoruz. Bakar mısınız şunun devasallığına? Kötü aldım. Bir dakika sizin için güzel alacağım elime. Çok büyük. Yani bir kişi olsaydı şöyle karşılıklı açardık çarşaf gibi. Çok eğlenceli. Biz tabii ki devam edeceğiz eğlenmeye. Slime eğlencesi kaldığı yerden devam edecek bu video bittiği zaman. Bir dakika. Hop. Acaba tek seferde kaç düğüm atabilirim? Sayacağım. Belki ağır çekim alırım. Tekrar deneyeceğim. Çok keyifli bu. Çok beğendim bu olayı. 3, 4. Tekrar yapacağım. Kamerayı kapatınca bıkana kadar, yorulana kadar yapacağım. Bu yavaş oldu. Şimdi hızlı yapayım bir de. Wow. Çok eğlenceli. Evet. Öykü de yapsın. Öykücüm sen de yap. Hadi al sen bunu yap. O çok küçük bir tane. Hayır anne. Bak şu büyük de yap hadi. Hayır o benim. Ama bu süper olur. Tamam sen küçükle yap hadi. Hadi yapalım. Öykü de yapacak şimdi. Büyük slime verdim ama bak bana bak anneciğim. Bu iki renk olsa daha da tatlı olurdu bence.
Çok eğlenceli. Siz de yapın, siz de oynayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir slime videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Karadan yapıyorum. Evet, bununla işimiz bitti ve onu bir kenara alıp bekleteceğiz biraz. Evet. Pudra, şimdi su bazlı yapıştırıcımızı Öykü ile birlikte pudrayı döküp karıştıracağız. Ve kenara alacağız. Ben karıştırayım lütfen. Öykü ile birlikte Öykü karıştırsın. Ama burnuna kaçarsa hapşırabilir. Eğer isterseniz normal beyaz tutkal da kullanabiliyorsunuz. Nasıl? Öyküyü gördünüz değil mi? En sonunda kafasına geçirdi plastiği. Şimdi başlayalım bakalım neler yapacağız. Kamerayı yakın alalım ve görelim hep beraber. Öykünün bebekliğinden kalma. Hapşu. Küçükten yapmıştım. Evet. Ben karıştırayım mı kızım? Çok huzur geldi. Merhaba arkadaşlar. Yemek yapmayacağız. Zaten gördüğünüz gibi burada şampuan var, saç kremi var. Değişik bir slime yapacağız. Bakalım olacak mı? Umarım olur. Burada yine su bazlı yapıştırıcımız var.